Pero ang gusto ni Lord, unsa ganito? Dagan. Ayaw na og lingi og ayaw na gid og hunong. Kita mga igsoon nangalagad ta sa Ginoo natay lumba nga gidaganan. Amen. Dili ni siya padali ay og dagan basta kay naglakaw gid ka padung sa gusto ni Lord sa imong kinabuhi. Na ang gusto ni Lord dili ka mulingi. Na nanglingi na mo lain. Bitaw. Mudagan ta padung sa Ginoo pag naay gusto ni Lord nga biyaan imong biyaan atwa manggod kay nangalagad ta sa Ginoo dagan tang gidadala. Okay na ni Lord. Nya sa mulingi pag ikaw na pa pastor, mo pa dali. Namuhunong na dug ka naman gimingaw na ka sa mga sala nimo sa una. Siya nga sa una daghan man kog chick sa una oy. Karon kay si pastor usa na lang kuno dapat. Sa una, ganahan mo kung malibak. Banday ka na mga marites, gusto ka palingiyon, dug kaniya pahunungon ka ba? Unsa na? Diba nga naman gusto sayawa sa imo unsa nang sala nga imong gituan sa una. Nani magsayaw-sayaw dito nga ni mga piskayon bitaw mga labay diha. Kabantay mo na mga tao. Ilipok ko sibilya kay bisag lalaki kusog bututok. Unang kami diri usahay murag na pag taga sibilya na gid kusog manutok ng mga labay diha. Pero usahay kay kining sala igso kay patutukon man jud kaniya. Puti ag paa ay. Uy, gabugdo lagi to. Di ba yung ana man jud na mabili ka noo si mong una-una. Magtanaw na kag private nga ikaw ra usa magtanaw kag mga piskayon mo na delikado gusto sa yawa nga palingion kaniya og pahunungon. Man inay mo pa dagan na lagi. Inang ayaw glingi og ayaw hunong. Takbo na jud. Mingawon mo gining tao sa sala unya gusto sa yawa igsuon nga pabalikon gid kaniya. Pero sama ni Lot ug siyang asawa mo na gusto ni Lord. Kaya ang tinuod nga freedom unsa ganito? Makagawas kas pagpakasala. Remember this mga igsoon. Basta naguwat kag sala, naulipon ka sa kaaway igsoon. Pag addict gani ka og tan-aw kag mga pornographic videos, naulipon ka ana. Pag nagbuwat kag bisyo, sige kag sigarilyo, sige kag inom, di ka mabuhig wa kay inom, naulipon ka sa bisyo. Pag sige kag dumot, sige kag kabalaka, sige ka og kasuko, naulipon ka anang salaa. Amen. Munang hinuktuke sa imong kaugalingon karon unsa may nakagapos nimo unsa may adik kayo ka kanang dili ka kabuhat, dili ka mabuhi, di ka malipayon kung wala nang butanga. Okay ra man ang maadik gid sa kuan nimo ang hinigugma tino, balag di ka mo I love you tino, basta kay mo love you siya nimo. Wanay nindot kay kinabuhi igsuon, nindot man ang maadik kasi mong kuan kay ang tanan nga musubra bawal na jud.